Mari kicing song tai dolok norok no hain hai ani blogo lamsogo tini angoro norok baite sande blog ya fan ma phaika phaimani karon hingkai ani 50 subscriber kakha amon bagai angnong bai kerengui tongma bagai norok kano support khaima bagai angnong na hambai bagai ang tabung nog no kaisa business tip rina hanai ma phaika ni a business tip hingkai tamungnai abo hingka ang to norok no dini tinta business tip risigono tangni hingka ano 50 subscriber nor kawi rema bagai abo hingkai tamungnai nogo tongai jara nogo tongnai rok bekar borok tam khainai hingkai borok nogo tongai kun khaimia rang puisa income source kwrwi borok bagi kaisa ang tips ba tinta tips ti phaika a tinta tips tam nai hingka ek number tongo kuno parao tongnai rok ba ungko population area o tongnai rok ba urban ba local je kuno jaga phan tongnai rok borok ek number tips khaimano obo tamo obo hingka biometrics obo hingka biometrics bai rang withdraw khaijaknai aadhar card bai rang withdraw khaijaknai ba mentra ni phan naimano obo 4000 rok nao 5000 rok nao borok bai o rang bai no tamnai business chalo khaimano hingkai romdi 10000 ba 20000 yago rang tongkhaina sufficient nung business khaimano tabuk business khaina bagai asuk kuno thanga nangya nangni niyago sufficient rang kisasa tongkhaina nung business khaimano hingka kai 2 number business o tong thalaisanai tabuk 2 number business hingkai tamo obo nugui makhana norok pressure check khaimani pressure check khaimani bo pressure check khaimani khub jore 1000 bai no pressure check khaimani paimano but nung bono battery bai simi nung bono battery khai daktini payo tobo khe busuk thangma battery ba 10 taka se kaisa pencil battery amon bagai obo nung aste aste nung nogo tongtoi no nung buino charge naimano nini paran borok bo side help manana nung bo win-win situation nung bo rang kisalni manana 2 number tips hingka kai obo paina de obo black kaham nongni bagai para tongnai rong bagai especially pressure check khaina rok hingkai khub kaham no nung 20 taka hoite starting khaimano kom mane 20 taka naima nung waisa check khaima bai hingkai nini oro achugui nung haino income ngi thanai 2 number tips thangka hingkai tak 3 number tips tamo ombo health related no obo hingke control dini sugar test obo haino obo kuno bisi ongko khaina nangya jodi norok nongni ganani doctor PH rogo thangui norok serengei mano abo kuno ase kuno tam hanai kothin kasya hingkai obo hingka kai medium borok obo chakri khai tongnai bo khaimano na ki haino bekar borok bo khaimano nung normal borok bo khaimano ko tips songno norok ang 50 subscriber kapam bagai ang nongno tips markha tangi hingka kai norok bo jate ani thoke kisa chukle idea manthu hingka obo je norok obo khlaina bagai norok tamo jodi no bujiyang tongha kai ano sengui mano norok ano ani whatsapp number ang nono rinai description o description o hingka kai obo hingkai fingerprint samani obo norok direct ta paidi obo hingka kai ang bai norok contact khaina nangnai haino pai flipkart rogo phano pai ingya flipkart o pai mano haipano nung bono ID active khaina nonga bagai norok ang bai ma kwrwngnai hingkai norok ang bai kwrwngnai hingkai tam khaina nangnai norok ano message khaina whatsapp number rinai to phano norok ani youtube channel no subscribe ma khainai hingkai amte khe norok business tip mana bagai ani channel no 100k subscriber kari